twarabonye yuko tugifise ivyo gukora vyinshi kugira ngo dushike kuri ya mbona kazoza yacu. Gutya tumaze iminsi twese tuyaga rumwe, tuvuga rumwe, tuve ngaha kandi twiyemeje ko tugiye kugira urunani rw'intamenwa mu gushira mu ngiro ivyasabwe kugira ngo tuduze ubutunzi bw'igihugu. Twaremeranije ko tuzojana tukazobikora twese dufatanye mu nda. Twarabonye yuko hari ivyasabwe leta. Turabona yuko koko hakwiye gusubira guhinyanyura neza itunga ry'igihugu kugira ngo riramire abenegihugu bose. Kugira iryo tunga ry'igihugu turishikeko nuko twese twiyemeje ko umwe wese agiye gukora ivyo ashoboye kugira ngo tugwize umwimbu. Uwo mwimbu duheze tuwushore, dushoye duheze dusahirize ikigega cy'igihugu kugira ngo naco kituramire mu bindi vyose vyankenerwa. Ariko ivyo vyose ntitwobishikako tutagize urunani atanomwe avuyemwo muri iki gihugu cacu. Twama twabibukije ko ingingo ngenderwako mu iterambere ry'igihugu ari iterambere rikomoka ku mwene gihugu rikongera rikamugarukako. Twaragize ihinyanyurwa rishasha tuhindura intara kugira zibe nkeyi zikomere zigire koko ubutegetsi bwo mu ntara bushobora kuringaniza ibijanye n'iterambere. No makomine niko kuko twaragabanije amakomine kugira tuyagire manini ashobora gufata ingingo mu ntara zijanye n'iterambere. Ico nosaba nuko twese twotegera yuko tukiri ku ntango. Uri ku ntango ahera ku ntango nyene. Nitugire urutonde rw'ivyo dukora neza na neza, dukore tuzi yuko ari ibitugirira akamaro, ari byo dushobora twebwe nyene kwikoreshereza canke tugashora mu yandi makungu. Turiko turagira koko indinganizo nshasha isaba abahinga. Abo bahinga beshi badusaba yuko tubaha impembo nini. Mugabo bavuga ngo baze kuko ubwo buhinga iyo mpembo nawe ugacibura bagaca bankakuza. Ivyo turabibona ariko nagira nsaba abarundi. Uretse kuronka impembo, usaba impembo bari umucangero, igihugu cawe naco uragiteza imbere. Aho notera kamo abarundi bose bafise ubuhinga. Uwumva ko afise ikintu yoterera, yaba uri hanze canke uri mu Burundi, agerageze aterere iki gihugu cyacu cubake kugira ngo ejo nicamara gutera imbere azavuga ati nanje narashizemwo umuganda.